рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультихъ Зайнаб Вагьабова гала. Эхиримжи хабарар гузва чна. Махачкъалада Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипован руководстводик кваз Россиядин ФСБ-дин директордин заместитель, терроризмадиз акси милли комитетдин аппаратдин руководитель Игорь Сироткина ва Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин президентдин векил Сергей Меликован иштираквал аваз Дагъустандин терроризмадиз акси комиссиядин заседание кьиле фена. Анал 2016 лагьай йис патал кӀвалахдин план тестикьарна, алатай йисуз терроризмадиз акси комиссияди кьиле тухвай кӀвалахдин нетижаяр гьялна. Заседание ачухуналди Рамазан Абдулатипова къейдна хьи, республикада терроризмадин къуватрин активнувал гьелелиг давам жезва. Санал къачурла, къейд авуна региондин руководительди, къанун-къайда хуьдай органри кьиле тухузвай серенжемрин нетижада терроризмадин ва экстремизмадин гьерекатрин кьадар хейлин агъуз аватнава. Заседаниядал рахай Дагъустандин печатдин ва информацийрин министр Азнаур Аджиева малумарна хьи, республикада обществодин ва политикадин гьалар хъсанариз куьмек гузвай шартӀарикай сад илимдин ва образованиядин министерстводихъ, милли политикадин, жегьилрин крарин, культурадин министерствойрихъ, физкультурадин ва спортдин министерстводихъ, намусдин азадвилин рекьяй комитетдихъ галаз санал ва жуьреба-жуьре диндин организацийрихъ галаз алакъа аваз терроризмадиз акси идеологиядин еке программа кьилиз акъудун хьана. Игорь Сироткина гафара экстремизмадин аксина информацийрин рекьяй кӀвалах тухунин везифаяр гьялуниз Россиядин терроризмадиз акси комиссиядин патав экспертрин совет тешкилунин гзаф куьмек гузва. Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин президентдин векил Сергей Меликова терроризмадин ва экстремизмдин аксина серенжемар кьабулунай Дагъустандин руководстводиз чухсагъул лагьана. Вичин патай Дагъустандин руководительди Сергей Меликоваз ва Игорь Сироткиназ республикада авай гьалариз дуьз къимет гуна чухсагъул лагьана. Гьа са вахтунда иллаки жегьилрин арада мад гзаф кӀвалахар кьиле тухвана кӀанзавайди къейдна. Республикадин руководительди Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидовавай терроризмдихъ галаз женг чӀугунин гьакъиндай закондин проект гьазурун тӀалабна. Вичин нубатда Игорь Сироткина Дагъустанда терроризмдиз акси комиссиядин председатель яз Рамазан Абдулатиповаз терроризмдиз акси милли комитетдин 10 йис тамам хьунин гьуьрметда ядигар савкьват гана. Эхирда Рамазан Абдулатипова гьукуматдин председательдин заместитель Рамазан Жафароваз ва Дагъустан Республикадин кьилин советник Далгат Фейзуллаеваз абуру кьиле тухузвай менфятлу кӀвалахриз килигна чухсагъулни лагьана. Абур республикадин государстводин наградайрални къейд авуна. Заседаниядин кӀвалахда гьакӀни Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова, гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова, Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Рамазан Алиева, хатасузвилин советдин секретарь Мегьамед Баачилова, гьукуматдин вице-премьер Рамазан Жафарова, МЧС-дин управлениядин начальник Нариман Къазимегьамедова, наркоконтролдин управлениядин начальник Энрик Муслимова, хатасузвилин федеральный къуллугъдин Дагъустандин погрануправлениядин начальник Игорь Смоткина, министерствойрин ва ведомствойрин, районрин ва шегьеррин руководителрини иштиракна. «Известия» газетдиз алатай йисан нетижайриз килигна губернаторрин рейтинг акъатнава. Рейтинг туькӀуьрдайла Россиядин государстводин статистикадин къуллугъдин материалар, Россиядин регионар яшайишдин рекьяй вилик тухунин нетижаяр ва маса терефар фикирдиз къачузва. Шазан рейтингда Дагъустандин кьил 16 лагьай чкадал ала, адалай виликан йисуз 19 лагьай чкадал алайди тир. Рамазан Абдулатипова вичин рейтинг хкажнава. Квелди лишанлу хьана алатай йис. Сифтени-сифте Дербентдин 2000 йисан юбилейдин суварик Россиядин регионрай ва къецепатан уьлквейрай 40 делегация атун, сувар лап вини дережада кьиле тухун фикирдиз къачунва. Адалай алатайла Къизлярдин 280 йис тамам хьун къалурнава. Шаз Дагъустанди 2015 лагьай йисан Сочидин международный инвестиционный форумда иштиракна. Чи республикади ана хейлин проектар теклифна. Алатай йисуз урус чӀалан ва литературадин муаллимрин вири Россиядин сад лагьай форум Махачкъалада кьиле тухвана. Форумда 500 кас виридалайни хъсан муаллимри уьлкведин вири патарихъай атана иштиракна. Кавказдин халкьарин культурадин ва спортдин фестивални къалур тавуна жедач. Дагъустандин халкьарин садвал мягькемарунин карда диндин ролдиз талукь форумни кьиле тухвана. Ихьтин ва еке метлеб авай маса вакъиаяр рикӀел хкидайла, региондин агьалийрин агьваллувал, экономикадин менфятлувал хкажун патал республикадин руководителди гьар юкъуз кьиле тухузвай кӀвалахни къалур тавуна жедач. Махачкъалада Кеферпадан Кавказдин федеральный округда Россиядин Президентдин векилдин заместитель Сергей Милейкоди ва республикадин гьукуматдин председатель Абдусамад Гьамидова Дагъустанда этиловый спирт квай продуктар ва ички гьазурунин карда государстводин политика кьилиз акъудунин месэлайрин рекьяй рабочий группадин гегьенш заседание кьиле тухвана. Вичин рахунра Сергей Милейкоди къейдна хьи, алай вахтунда Кеферпадан Кавказдин округдин регионри этиловый спирт, ички, спирт квай продуктар акъудунин рекьяй кӀвенкӀвечи чкайрикай сад кьазва. Адан гафарай, округдин регионри вири Россияда авай спиртдин 67 заводдикай 23 заводди кӀвалахзава. Вири уьлкведа акъудзавай этиловый спиртдикай 23 процентдилай гзаф и округда гьазурзава. Идалай гъейри, Кеферпадан Кавказдин округда вири уьлкведа акъудзавай ичкидикай кьудакай са пай чкадин 66 карханади гьазурзава. Сергей Милейкодин гафарай, и кӀвалахдик еке пай Дагъустанди кутазва. Къенин юкъуз республикада спирт гьазурзавай са кархана, этил акъудзавай 10 кархана ава, вад кархана ципицӀрикай продуктар гьазурунин кардал машгъул жезва. Совещаниедал республикадин хуьруьн майишатдин министрдин заместитель Гьайдар Шуайбован докладдихъ яб акална, анал гьакӀни Россиядин налогрин къуллугъдин Дагъустандин управлениедин руководителдин заместитель Руслан Мирзамегьамедован рахунрихъни яб акална. Махачкъалада Халкьдин Собраниедин 57 лагьай сессия кьиле фена. Сессиядин кӀвалахда Халкьдин Собраниедин депутатри, федерациядин, республикадин министерствойрин, ведомствойрин векилри, СМИ-рин журналистри иштиракна. Сессия ачухуналди Халкьдин Собраниедин председатель Хизри Шихсаидова депутатрин вилик акъуднавай законрин проектрикай, гьар са проект республикадин вилик акъвазнавай социальный ва экономикадин везифаяр гьялунихъ элкъуьрнавайвилин гьакъиндай куьрелди суьгьбет авуна. Йикъан месэлайрив эгечӀдалди вилик, адет хьанвайвал, Дагъустандин парламентда авай политический партийрин векилрин рахунрихъ яб акална. Компартиядин фракциядин векил, Халкьдин Собраниеда здравоохранениедин социальный политикадин комитетдин председатель Мурзадин Авезова дагъустанвийрин саламвал хуьнин важиблу месэла къарагъарна. Ада рикӀел хкана хьи, алатай йис Россиядин Президент Владимир Путина уьлкведа рикӀинни дамаррин азаррихъ галаз женг чӀугвадай йис яз малумарнай. Идахъ галаз алакъалу яз республикадин гьукуматди талукь тир серенжемрин план тестикьарна, министерстводи и азаррихъ галаз женг чӀугвадай еке программани кьабулна. Республикадин здравоохранениеда рикӀин ва дамаррин хирургиядин центр ачухун, и рекье виликди зурба кам къачун хьанвайди, ихьтин центр вири Кеферпатан Кавказдин округда мад авачирди къейдна депутатрин вилик рахай «Патриоты России» партиядин векил, законрин шегьердин эцигунрин комитетдин председателдин заместитель Фикрет Раджабова, «Справедливая Россия» фракциядин жегьилрин спортдин ва туризмдин комитетдин председатель Сергей Акулиничева, «Единая Россиядин» патай Халкьдин Собраниедин председателдин заместитель Сейфуллагь Исаковани са жерге месэлайрал къарагъарна теклифарни гана. Кьилди къачуртӀа, Сейфуллагь Исакова депутатрин фикир желб авурвал, шаз «Единая Россия» партиядин общественный приёмныйдиз атай чӀехи паюни яшайишдин шартӀар хъсанарунин патахъай месэла къарагъарзавай. Идалай гуьгъуьниз депутатри са жерге законрин проектар гьялиз башламишна. Халкьдин Собраниеда эцигунрин ва ЖКХ-дин рекьяй комитетдин председатель Эседуллагь Агьмедован, законрин шегьердин эцигунрин комитетдин председателдин заместитель Фикрет Раджабован ва маса депутатрин рахунрихъ яб акална, депутатри кьвед лагьай сеферда гьялдалай гуьгъуьниз са жерге проектрин законар кьабулна, гьакӀ маса месэлаярни гьялна. Дагъустанда сифте рак акатнамазни чирдай гилан девирдин цӀийи тадаракар кардик кутазва. Хабар гузва республикадин здравоохранениедин министерстводин пресс-центрди. Республикадин хизандин сагъламвал хуьдай центрда эцигзавай цӀийи тадаракри маткадик ва дишегьлидин хурарик сифте рак акатунин лишанар малум хьанмазни чирдай дуьшуьшар дуьздал акъудзава. Къенин юкъуз иллаки маткадик рак акатунин лишанар вахтунда чирдай, им виридалайни къуватлу къайда яз гьисабзава. И тадаракар вири дуьньядин здравоохранениедин организациядин теклифдалди ишлемишзавайбур я. Анализ авуна къачузвай материалар лабораториядиз ракъурзава. Лабораториядин нетижайрал шак гъидай са чкани амукьзавач. Эгер виликдай анализар Москвадиз ракъурзавайтӀа, гила чкадал са суткадин къене тайин нетижа гъилиз къвезва. Анализ къачунин ахтармишунин кӀвалахни полис гвай касдивай пулсуздаказ ийиз-таз жезва. Здравоохранениедин министерствода малумарнавайвал, 8 миллион манатдин къиметдин тадаракар республикадиз январдин вацра чебни бюджетдик квачир такьатрик маса къачуна гъанва. Алай вахтунда абур Москвада атанвай пешекарри чкайрал кардик кутазва. ЦӀийи аппаратри февралдин сифте кьилерилай эгечӀна кӀвалахда лугьузва. И къайда кардик кутунвайбурукай Дагъустан Россияда 13 лагьай регион ва Кеферпатан Кавказдин федеральный округда сад лагьай республика хьанва. Дагъустанда «За ЕГЭ вахкуда» лишандик кваз проект кьиле кьуна кьиле тухузва. Хабар гузва образованиядин ва илимдин министерстводин пресс-центрди. И проектдин сергьятра аваз Махачкъалада школайрин муаллимрин семинар кьиле тухвана. Абур ЕГЭ-дин материалар гьазурунихъ галаз лап мукьува алакъа авай Россиядин муаллимрин институтдин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Республикадин муаллимри ЕГЭ вахкунин рекьяй школьникар гьазурунин, ЕГЭ-дин тапшуругъар кьилиз акъудунин къайдаяр чируниз талукь яз 8 сятдин курсунихъ яб акална. Эхирда семинардин гьар са иштиракчиди сертификат гана. Ихьтин семинарар республикадин Кьиблепатан региондин муаллимар патал Дербентда, Кеферпатан региондин муаллимриз Хасавюртда кьиле тухуда. Проектдин метлеб школьникар ЕГЭ-диз гьазурунин рекьяй муаллимриз практикадин къайдаяр чирун я. Проектдин сергьятра аваз пуд предметда: урус чӀала, математикада, обществоведениеда кьилдин материалар гьазурнава. И ктабра кӀелзавай гьар са ученикдихъ ЕГЭ вахкунин патал гьихьтин чирвилер хьана кӀанзаватӀа жагъурдай мумкинвал жезва. Гьа ихьтин учебникар муаллимар патални гьазурнава. Учебникра алатай йисара ЕГЭ кьиле тухунин жигьетдай хьанвай тежриба фикирдиз къачунва, къейд ийизва образованиядин ва илимдин министерствода. Шаз Дагъустандин хуьруьн майишатдин продуктар гьазурзавайбуру иллаки некӀедин продуктар гьасилунин кьадар артухарна, къейд ийизва хуьруьн майишатдин министерствода. Ихьтин карханайрин арада Махачкъаладин «Гурмол» завод, «Къизляр агрокомплекс» акционерное обществояр, гьакӀни гьалда са жерге маса заводар ава. «Къизляр агрокомплекс» акционерное обществоди йикъа 45 тонндив агакьна нек гьялзава. Вичин продуктар гьам республикадин алишверишдин сетриз, гьакӀ Дагъустандилай къеце авай чкайриз, Кеферпатан Кавказдин регионриз ва Астраханский областдизни рекье твазва. Алатай са йисан къене, месела, ана 5000 тонндив агакьна чин къачун тавунвай некӀедин продуктар, 218 тонндилай виниз туьтгъвер, 68 тонндилай гзаф неси рекье туна. Махачкъаладин «Гурмол» завод акционерное обществоди лагьайтӀа, алатай йисуз са суткада 30 тонндив агакьна нек гьялиз хьана. Россельхознадзордин Дагъустандин управлениедин пешекарри чи республикадиз Ирандин ва Пакистандин тапан документар гваз ихтияр авачиз 200 тонн карантиндал эцигнавай продуктар гъанвай чкадал кьуна. 161 тонн мандаринар, 38 тонндилай гзаф анарар дуьздал акъатна. Дагъустандин прокуратуради суддиз тахсиркарвилин гьакъиндай уголовный дело рекье тунва. Силисди тестикьарзавайвал, 2014 лагьай йисан ноябрдиз Махачкъалада вичел алай 2 миллионни 500 агъзур манат пул бурж вахкун тавун патал Омаров Рамазан лугьудай касди 300 агъзур манатдихъ са кас кьуна бурж вуганвай вичин таниш итим яна рекьиз туна. Кьунвай Курахмаев Гьажимурад лугьудай кас дустагъда хьана ахъанвайди тир. Курахмаева мад кьве кас вичиз куьмекчияр жагъурна. И пуд касди алдатмишна ислягь итим Дербентдин райондин Салик хуьруьхъ кьилихъ тухвана. 15 чкадилай чукӀулралди яна кьена. Уголовный дело Верховный судда ава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.